asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimping kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang, Biyernes po ngunyan, petsa 13 sa bulan kan Hunyo 2025. Ini ang Bareta alas 7 asin akong sidong magling tagapagbareta, Mardilad daing iba. And out sa headlines, ito yung darakulang mga bareta sa lado lokal. Formal na turnover ceremony kang gobyerno provinsyal kay Governor-elect Noel Rosal, gigibon mo nila daw sa Governor's Guest House. Annual General Membership Assembly kan Aleco gigibon sa Hulyo 5 ngunya na taon sa Albay Astrodome. Career Guidance Training pamanginotan kan Albay Pag-asa Youth Association of the Philippines Federation Officers sa masunod na simana sa Ligao City. 515 na mga senior citizens sa Rapu-Rapu Albay nakaresibi na kansendang social pension gikan sa gobyerno probinsyal kan Albay. Sa lado nasyonal, Kamara de Representantes dapat irespeto ang impeachment court order sigon kay Senate President Escudero. House prosecution masunod sa asin da imasuway sa Senate Impeachment Court. Naghahagad sa nasindanin klarifikasyon. COMELEC posibleng ipag-uktaban barangay asin SK elections, voter registration sa Hulyo. Mendes dantong sa ibang nasyon, Russia sin Ukraine nagbinalyuhan in mga bihag. Lado ning Garawati Sports, Indiana Pacers abante na sa serye kan NBA Finals kontra Oklahoma City Thunder. Yan ang headlines kunya sa detalles kan mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Gigibuhon ngunyan aldaw kang gobyerno provincial kan Albay ang formal na turnover ceremony sigong kay Albay Governor Glenn Daong Bungao imbis na sa masunod na simana napagkasundoan na gibuhon ini ngunyan aldaw sa Governor's Guest House. Sinabi ni Bungao na sa pagikan seremonya kay puan may presentar ka mga department heads ang sa indang individual reports tanganing mapag-adalan ni Albay Governor-elect Noel Rosal bago pa man formal na magtukaw ini sa Hunyo 30, 2025. Mientras na madurar ang serbisyo ni Bungao bilang gobernador sa ultimong simana kan bulan ni Nunyo ngunya na taon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Uminabot sa 515 na mga senior citizens sa Rapu-Rapu Albay ang nakaresibi kan sa indang social pension alis sa lokal na gobyerno kan Albay kanakaging aldaw. Ang nasabing distribusyon pinanginotan kan Provincial Social Welfare and Development Office of PSWDO kung saan nasa 269 na benepisyaryo ang hali sa Barangay Batan mantang nasa 246 na benepisyaryo man ang hali sa Barangay Karakaran. Ang kada benepisyaryo kan social pension program nakaresibi ng 3,000 pesos para sa sendang stipend sa enot na quarter kan taon puon Enero sa Hunyo. Ang nasabing lakdang ginibo kan ahensya asin gobyerno probinsyal para sa mga senior citizens na waitlisted sa social pension program kan gobyerno nasyonal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Pamamayuhan kan Albay Pag-asa Youth Association of the Philippines o PYAP Federation Officers ang career guidance training sa Hunyo 18 sa 19 sa Bernis Resort, Purok 5, Barangay Paulog, Ligao City. Ang nasabing training pilalaw man napapartisiparan nintig sararo na out of school youth o OSY hali sa kada lokal na gobyerno sa probinsya kan Albay. Ang training on career guidance for out of school youths may kamautan na maasistiran ang mga partisipante sa pagpili nin karerang maut nindang aprobitsaran basado man sa sendang interes asin kakayanan. Kaibanan sa mga tututukan sa aktibidad ang self-awareness, career exploration, decision-making asin paggibo ng konkretong career plan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Mega One,
Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Pig-celebrar kan lokal na gobyerno kan Daragalbay ani ka 127 anibersaryo nin aldaw nin independensya o kaya katalingkasan kasudma. Sigon sa impormasyon na pinanginutan ni Acting Mayor Honorable Jerry Rafael Hausian Jr. ang flag raising as in wreath laying ceremony kay banan si Police Lieutenant Colonel Edgar Azutaya kan Daraga Municipal Police Station, mga miyembros kan sangguniang bayan as in mga namamayo kan manibaibang departamento kan munisipyo. Presente man sa aktibidad ang Daraga Community College Coral, Bureau of Fire Protection, Daraga Municipal Police Station, mga kapitanis kan mga barangay, sangguniang kabataan chairpersons, asin mga personahes kang gobyerno. Tinapos man ang programa sa pagin pangapudan naman tiniron, asin isabuhay ang espiritu kan katalingkasan. Sa ibang baretang lokal, magkakaigo ng Annual General Membership Assembly o AGMA ang Albay Electric Cooperativo Aleco sa Hulyo 5, 2025 sa Albay Astrodome, Ciudad kan Legazpi. Sa akti abisong pigpaluwas kan Aleco sa sendang official Facebook page pigsabi na nasabing aktibidad susog sa Constitution as in lay na minahagad sa kooperatiba na magpartisipar o magpresentar ng updates as in operational reports para sa sendang member consumer owners. Ipagirumduman kan Aleco sa sendang mga member consumer owners na personal na mag-atindir sa nasabing assemblea as in magdara nin latest Aleco notice of billing as in valid government issued ID. Dahil man matugot ang kooperatiba nin pagkakaigo nin proxy para sa registered member consumer, mantang ang mga interesado pwedeng mag-register online sa pagikan link na agma2025.alecoinc.com.ph. Sobrang sa sanggatos na individual ang nag-aprobichar kang ginibong Pre-Independence Day Job Fair sa Kawakawa Function Hall sa New City Hall Complex, Ligao City. Basado sa impormasyon, 41 lokal na kumpanya, tulong overseas employers, sarong ahensya di gobyerno asin duwang training centers ang nagisumaro sa nasabing aktibidad. Ang job fair may kamautan na makapaghatod nin mas dakol na oportunidad sa trabaho para sa mga aplikante halis sa maniba-ibang parte kan riyon. Ang nasabing job fair pinamayuhan kan lokal na gobyerno kan Ligao, Public Employment Service Office Ligao, kay banan man ang Department of Labor and Employment o DOLE as in Department of Migrant Workers o DMW. Igpagirumdom kan Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth Bicol ang sa indang mga miyembros may kinaraman sa Animal Bite Treatment Package o ABTP. Sa programang Alagang PhilHealth sa DCGB, sinabi ni PhilHealth Bicol Public Relation Officer 1 Geraldine Naron na linangkawan kan health insurer ang sa indang coverage para sa animal bite treatment halis sa 3,000 pesos sagkod sa 5,850 pesos. Sinabi ni Naron na sakop ka nasabing package ang post-exposure, prophylaxis, rabies vaccine and immunoglobulin, antibiotics, tetanus toxoid as in anti-tetanus serum, sharing man ang wound care as in cleaning supplies. Piglinaw man ni Naron na tanganing maging eligible sa animal bite treatment package, dapat yaon ang pasyente sa category 2 as in category 3 mantang pwedeng ma-avail ang benepisyo sa accredited ABTP providers, sharing kan Bicol Regional Hospital and Medical Center, University of Santo Tomas o UST Legazpi Hospital, Animal Bite Center, Dr. Lorenzo Ziga Memorial District Hospital, Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital as in SMS Animal Bite Clinic sa Ciudad Canligao. Kasaropang barentang lokal, renibong Youth Pilgrim sali sa manlain-lain na parte kang Pilipinas ang nagpartisipar sa Peña Francia Translasyon bilang parte kan selebrasyon kan National Youth Day na pigpapanginutan kan Archdiocese kan Cáceres sa Ciudad Ganaga. Ginibo ang Sacred Procession ali sa Peña Francia Shrine pasiring sa Naga Metropolitan Cathedral ang ruta na pigagian sa kada bulan ng Setyembre para sa annual Peña Francia Festival. Mantang ini ang kainot-inoting Youth Pilgrims kasabay ang mga
nga imahe ni ina asin kan Divino Rostro. Mientras tanto pinanginutan man ni Legazpi Bishop Bong Bailon ang sarong banal na misa sa Our Lady of La Porteria Parish kalabang na Camarines Sur bilang parte kan National Youth Day celebration. Mga tugang primerong parte po yan gusto yung Bareta alas 7, mga Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya to sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa Sinibapa, makalis lamang po kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply ng loan para makamtan ang pangiturugan. Magbisita na sa pinakahararing sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hunyo 18, 2025. Inulit na sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tignan sa ilalim ng cap o selyo ng Ginebra products at i-claim ang price sa partner outlets. Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. DCGB, Bareta, alas 7. Bareta, alas 7. Sa Bareta niya to sa lado nasyonal, dapat na irespeto sinsunodon kan House of Representatives ang direktiba kan Senado na nagtitindog na impeachment court sa pagdangog kan kaso ni Vice President Sara Duterte. Hinan sinabi ni Senate President Francis Chis Escudero kasunod kan pahayag ni House Speaker Martin Romualdez na makadit ang ginibong lakdang kan Senado na iuli ang articles of impeachment laban kay Duterte sa Kamara de Representantes. Sinabi ni Escudero na iyo ito ang desisyon kan impeachment court bilang mga prosecutors dapat nindang irespeto asin sunodon ang kasuguan kapareho man sa parte ni VP Sara Duterte dapat na irespeto asin sunodon man ang summons na pig-issue kan impeachment court. Enot ang sinabi ni Escudero, presiding officer kan impeachment court na pag-abot sa impeachment proceedings bakong patas ang Senado asin Kamara. Por medyo kayo ni sinabi ni Escudero na daing lugar para sa iya ang Kamara na daing magsunod sa direktiba kan impeachment court. Ini matapos sabiyon kan Kamara na ipag-oktaba kayo ni ang pagkomple sa kasuguan sa kod day panasisimbag ang Senate Impeachment Court sa saindang mga kaputan may kinaraman kan pag-uli kan dokumento sa sainda. Tinawanin doon pa ni Escudero na gabos
na komunikasyon may kinaraman sa impeachment trial, yon dapat na iagi sa pleadings asin bako sa pagikan social media. Naghahagad sa nanin klarifikasyon na hindi nagsusuway ang House Prosecution Panel sa direktiba kan Senate Impeachment Code. Ini man ang sinabi ni San Juan Representative Isabel Maria Zamora, sarong miyembro kan House Prosecution Panel matapos ipasar kan Kamara de Representantes ang sarong resolusyon na nagsusugo sa House Secretary General na magluwas ng sertifikasyon na nagsunod ang impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte sa nakapalaman sa Article 11, Section 3, Paragraph 5 ka 1987 Constitution. Maski sinugo na ang Secretary General na gumibo ng sertifikasyon, di nangangahulugan na tulos ining ipapadara sa Senate Impeachment Court. Sinabi ni Zamora na bako malinaw para sa House Prosecution Team ang resolusyon kan Senate Impeachment Court na naghahagad ng sertifikasyon na nasunod ang konstitusyon asin ibalik sa Kamara de Representantes ang articles of impeachment. Sigung kay Zamora, malinaw na daing nakapalaman sa konstitusyon na pwedeng ibalik ang Senate Impeachment Court ang articles of impeachment. Ang nakapalaman na trabaho kan Senate Impeachment Court iyo magkondukta nin pagdangog asin magpalos tin hatol sa articles of impeachment. Ikinaugmaman ni Zamora na nag-issue ang Senate Impeachment Court nin summons sa Vice Presidente na nangangulugan na duro diretso pa ang pagdangog. Posibleng ipag-oktaba ang nakatalaan na voter registration sa Hulyo para sa 2025 Barangay Asin Sangguniang Kabataan Elections o BSKE sigon sa Commission on Elections o COMELEC. Kasunod nini ka nagpagratipikar sa propestong pagpapalawig nin termino kan mga opisyal kan Barangay Asin SK gikan sa 3 taon pasiring sa 4 taon asin pagbalyo ng eleksyon sa Nobyembre 2026. Sigon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia na dapat na masabutan na ini sarong political decision asin siyempre de pwedeng makiaram ang COMELEC sa political decision lalo na sa legislative department. Sinabi pa ng COMELEC Chair na halaton mo naninda ang desisyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kung pipirmahan o ibibito ang propesto. Magkakaigwaman ng emergency meeting ang COMELEC sa masunod na simana para tukaron ang preparasyon sa BSKE asin posibilidad na pagsuspendir kan voter registration dagdag pa ni Garcia. Sa giraray na isusumitir kanak bayan party list ang propestong dagdag na 200 pesos na aldawan na minimum wage sa masunod na kongreso matapos ini na maratipikaran o dahil maratipikaran kan sesyon ka 19 Congress. Ini ang sinabi ni Congressman o Congresswoman Percy o Congressman Percy Sindanya kasabay kan sa iyang pagkondinar sa kawaran ng aksyon kan Senado sa propesto kang Kamara de Representantes na itaas ng 200 pesos ang aldawan na minimum wage hike. Sinabi pa ni Sindanya na igwang sufisyenteng panahon ang Senado para iadaptar ang bersyon kan Kamara bago ang Senate adjournment. Sinabi ni Sindanya na dapat sinuportaran na sana kan Senado ang propesto kang Kamara imbis na magmatagas sa indang propesto na 100 pesos na aumento sa minimum wage. Kinundilarman kan Kongresista ang Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC dahil sa dahi kaini isinulong ang propesto. Sa giraray man na nanggana anak bayan sa natatapos na eleksyon asin matukaw giraray si Sindanya sa papalaw na 28th Congress kung kaya sinabi niya na dahi patapos ang laban. Sa masunod na Kongreso isusulong niya giraray ang 200 pesos na wage hike bill asin kay po niningunyan sampang kandaing patod na pagitaas kang presyo ni mga barakalo na sin serbisyong pang sosyudad. Sa saropang baretang nasyonal, mantinidong determinado asin profesional ang Armed Forces of the Philippines o AFP na maging librido ang nasyon gikan sa mga hagyat na kinakatubang kini. Ini ang minsay kan AFP sa selebrasyon kan namamano ang Pilipino kan ika-127 aldaw ning katalingkasan. Sigun sa tagapagtaram kan AFP na si Colonel Francel Margaret Padilla, pigpapahararom pa kan Pilipinas ang alyansa kaini sa mga like-minded asin well-meaning nation. Siring man ang pagpursigir na bantayan ninda ang West Philippine Sea, pagkortar sa mga teroristang nagpapawagas ning kararibokan, asin ang pagsulong kanustisya siring man kan transparency sa saindang lado. Kasunod kini sinabi ni Padilla na pigmimidbid kan AFP ang mga members kan Army, Navy, Air Force asin Marines na bilog na isog na naghampang sa agyat asin ibinugtak pa ang sarili sa peligro masiguro sana ang matrangkilong pamumuhay kan gabos.
Para po sa tuyang mga bareta sa ibang nasyon asin sa lado ng Karawati Sports, kuya po si Nicole Angloriani. Nicole, good morning. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraantabay. Naiuli kan Ukraine ang bangkay kan 1,212 na mga soldados ninda matapos ang nangyari na prisoners exchange ninda kan Russia. Ang nasabing prisoners exchange na ipauto bilang resulta kan peace talks na ginibo sa Turkey kan nakaaging semana. Sa nangyaring issue, nagkasundoan mag-ibong na lado na magbalyuan sinda ni nasa 6,000 na mga bangkay. Kaibahan mandigdihan pagpapalibre kan mga may helang asin seryosong nalugadan kan mga pigkukonsiderar na prisoners of war. Magigirumduman na kanakaaging aldaw ginibo ang primerong parte kan prisoner swap asin sa aldaw man kan Biyernes gigibuhon ang pagbinalyuhan ng mga lugadan na prisoners of war. Sa lado kan Karawati Sports, nanggana ang India na Pacers sa Game 3 kan 2025 NBA Finals sa score na 116-117 kaya sindanaan may 2-1 na bentahe kontra sa Oklahoma City Thunder. Nagpahiling nintibay ang Pacers sa second half kung saan si Tyrese Haliburton ang buminawi asin nagtaunin clutch plays para sa iyang team. Si Benedict Magthurin na suminabak gikan sa bench, iyon nag-score ning 14 puntos sa laog nin 6 minutos dahilan para mantinidong naging mainit ang laban kan Indiana. Grabe man ang espersos kan Thunder lalo na kay Shai Gilgeous-Alexander pero buminangga sinda sa makusog na depensa kan Pacers sa ultimong minuto. Dahil sa pangganang ini, duwang triumpo na sana ang Indiana Pacers bago sinda itanghal na NBA champions sa primerong pagkakataon. Magigirumduman na kang Game 1 kinikig kan Pacers ang home court kang Thunder asin nabukod ninda ang 15 puntos sagkod makuha ang dukot na panggana sa score na 111-110. Pagabot man kan Game 2 dahil tinugutan kan OKC na motro ang bangungot kan Game 1 kaya tinambakan ninda ang Pacers sa score na 123-107. Iyan ang dagdag na detalyes kan Bareta sa lado kan ibang nasyon asin sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Sa kamugtagang ng panahon, uya man po ang pag-asa sa Regional Forecasting Center. Pag-asa, please come in. Yes po, para sa magiging kamugtakan ng satuyang panahon, ngunyang petsa 13 ng Hunyo, nakakaapekto sa atin, sa ating bansa ay itong southwest monsoon, particular na sa western section ng northern Luzon. So wala na itong direktang epekto dito sa atin sa Bicol region. Inaasahan natin na mamamatian ta ay bahagyang pangunuron sa mapanganurong kalangitan na may mga pulo-pulo na lamang ng mga pag-uuran asin pagkikilat at pagdaguldol. Ang ating tigatayang agwat ng temperatura ngunyan aldaw ay maaaring umabot ng 26 to 31 degrees Celsius at asahan natin na ang ating paros na maluya sagud sa moderato ang kusog na hali sa timog ang iiral at ang ating kadagatan naman asahan natin na magiging banayad sagud sa katamtaman ang kusog ng pag-alon. Sa ngunyan, ang tiga-monitor tang si Tropical Depression Auring ay naging isang LPA na lamang at humina na. So, hindi na natin naasahan na magkakaroon ito ng epekto dito sa atin sa Bicol. So, sa ngunyan, close monitoring pa rin tayo dito sa low pressure area bagamat ito ay palayo na sa ating bansa. Bukod dito, kay Auring na naging low pressure area, wala man tayong binabantayan na anumang sama ng panahon. So, expected natin na generally improving ang ating weather over the weekend. Ni po si Alexis Rivivar, Southern Luzon Regional Forecasting ang nagbabarita. Thank you very much, Alexis. Makatugang na po ang kabilugang sa tuyang alas 7 mga bareta. Ini pa rin kinalap sa DCGB News based na nakalis na 12 oras. Kakarang ka na katuang niyato sa pagsulat ka mga bareta. Jenny Macho Balaran at si Nicole Ann Gloriani. Kado technical, katuwang tiyan si Ronald Baldo. DCGB Social Media Department, Jerome Nico Martinez. Ito yan pong IT. Sa pangarang kabilog na tropa ka Mega Force Patrol ni Alexis Rivivar kan pag-asa des Regional Forecasting Center. Hello kay Homer Realista Lola sa gabos pong nagantabay sa DCGB News online Facebook page. Kay partner King Rinaldo, good morning. Hello ka boss, thank you for keeping us company.
Ako po si Mardila. God bless the Philippines. Mga na po, masunod ang Hapot with VP Henry Maceda. Yan ang DCGB Barata alas 7. Abangan ngiraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. May plus ba ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo, may plus man. Arrogant Gyms 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na iguang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man